Ebuka, you know that our uncle say we should stop sleeping here again. That our uncle is very wicked. I have an idea. Which idea? We'll put something here, and that if it's us that is sleeping here, if una come, una see what it's going to do. Hey! Let's see what it's going to do. It's the one that is coming. Hey! Yeah, Olúwa! No be juju be that. Yeah! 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 So upon all this thing wey I tell these children make dem no dey lie down for here, dem still get mind come lie down for here. Hey! Ah, so na because say I dey follow una talk for mouth, I never show anybody pepper. Na the reason why. No worry, no need of talking too much. You know my cousin. You go collect am. Yeah. You go hear from me today, ni. Our mumu no too much. Yeah! Yeah! Ewe! Wetin dey happen? Apostle, we hear of this. E shock you. Hey! Wrist watch and cup of tea o. Funny people. Wrist watch and cup of tea. Oh, no, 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 no. Hey! Ah. Apostle, we hear. Where are these children? I don't want peace. Ah. I want problems always. Awuri. Yeah! Yeah! Yeah!